Shalom, shalom. Shalom. Et d'après les maous, les indiqués, il y a le Christ Jésus comme. Mi baba dogo le mi ape agbechia gome. Les hommes nouvelles, le pouadji. Hommes nouvelles, et nous corps. Et il y a une chaîne YouTube de qui dit mi drona ma ou pe nyame. Mi wona doto ma ou pe nyame. Aso dira no bi de musube dola nyong de. Amede que le dibe ascende gome. Le Christ ame ya so dira pa beno. Ba le gabo poya me ni ba homia foforeka. Bubu mede. Ye mi pele diken ya be e chaneva. Ye nou ko e maura de mer. Ne baba de logo na mi. Ne wa so chumi le diken ya. Wa ne mi ma ba blentitire wa. Jibe ma do. Ça va nous ennemi après à me préparer. Bientôt. Il y a raison. Yo. Les combien va remettre Les vieux. au fond. Ni sol avec Ni sol. Il y a pas fond ni fond. yo. Dit qu'il y a une nouvelle. Et il y a que d'or père. Et peu d'or aider. Et il y a d'or. So Bible a beaucoup dit. Elle avait nous subons les yédi les doigts. Mais les bons nous subons. Et nous les yédi bada. Mais va les bio benade. Au maouan toba les tobo kakea. Alors nous kebe va ni. Mais les. Kwa mi atomi yi won to ade do ko na mi ameko ni le ko yo na o ko wo de do ko na. Amen. Amen. Intoni konye to pita. Kuluvi. Ye ma unya gbe fande la. Subona le Pentecôte de church me. Ah, yantomi se mi afofo ebe ye penkoa eyo on ebe kuluvi pita. Ye ni évangéliste les églises du Pentecôte du Togo. Voilà, nya fofo, nya raison. Yo. OK. Bibena de ndele dome do dale mi avec toi. Il est kondo ndo va les réseaux sociaux dit le keke ya. Mi pomia fofo le et ni pasteur. Et va vers me be kaflalo et donna nyonu fokpa e ba la fone les biobio nu ba kudo sese onwa e be lenado kaka e ma u dollar va zenai e be tona e be yemba do musu fokpa ko ne to nyonu fokpa e nyanya o ke to nyonu ba fokpa do kwa do a jemenai e kwa e so wo nu be ona gbesi agbegbe mbe ma bio be na de le ko wo ponya wado. Ah. Mia pata et si djedje alors nous commençons c'est le mia si vo. Eh ben ma ou dollar pour na e. E blombe bonbon pour na ya. Il a va deux d'ici be ameke benye ya. E be ma ou dollar. Mi ye me fiala be hok be so ma ou be no do non fo pa. Vagnon nous sous la de non faut pas les miens ben nous les miens de Jumea à moi le matin so pour à me connaître les seselo va nous connaître ben il a besoin ma ou dollar pour nous connaître que ma ou et pour nous connaître voilà et chambre nous bon mais c'est ça et dit ben là va me ma biola ma ou latina me de défier que la titere ma un tobe nyantia. Raison. Yo. Ma ou elle est le kosi. Ye ma ou nous que la titere yen toy ma ou et le kontio. Ba mia me betoa mia be si jeje ku mia be nu gomme sese si be de que ma ou be na blan les aya tabla ton vaton pipi wo pa wo de caméra. Moule de comment ou be nu mia e koy di wo mia to. Va mia to mi sona mia be susu sonana mau be mau ye so na mi alo mau e gbon fi abo mau ye ko na ye alo ah ye nto be didi be ni be ya donyon fo pa amede munyon le ke watin sou la donyon fo pa la zon le molo e tin zon ale mi va be mau ye ko o zon ale be
ni ma ten chitere nchi o ni ma oh ya nyem le bro be dale eh a chitere nchi ni mo le te bon emi le dure me ya me si am le chitebe ma wo bro na ekwele wo nke mu le di bro fi ke mi la be do gbere ko ma wo be nya gbon be na le ni mi pa oze ya ba gban le eta me ni pipi adea ma wo be nya gbon le te pe ya be nye du kon le tron le si majeta ye si maje ya ewe be na mi abe nu no lawo alo kpro lawa wo so wa be tam susu so le kpro ma wo ba leo so le de gbegble me ye esi maje ewe be aleo o le do jesi be na re enu kegbe yo tuwa meye yo le yo wo kpro wa do nene ewe be o le chon ta ehi asi jeje na mi ndibe nuwa mene kona nye bakudo se ton poto pata verade fofonye ewo amega pita ola teina chotire que me be pastor la dona nyon fopa nyamunya de défiant que choti que mon le be pastor et la ho be ya no do non fopa que chama bla soutien ni aba choti e alléluia ma bla soutien ni aba choti e donc a ni po polo la won be ele nya te pe am ni po ele nya te ya no ke ola te brone amekewe passa ne ba me ato yo le choti amekewe we pastor wa daddy papi ya kela sur la te brona c'est ça ma brona o le kebe ha me vieux be on yi klodi ne wa to beda ma wude ebe yi nami nusen be mi ne yoye Mathieu ta mandre pipi mandre ne mi ji ya mi la koyi ne mi yoya e la to ne mi fo hon twa la hwinami ame ne ji ma wa kenare ma wunti ame ji ma wa e kenare ma wunti tare matu ne leke be ha mi viu be o ne tro yi wa do ku me ne wa yo ma wu abio nya ma wu kude wa be ha ke mo le anti be ha ke me yo le de nya te pe le te pe wa nya te pe me yo le yo be ha me amwa ye nushua la ba no do nyon ba fopa ncha ma te bon so be ma wu fo na mbe ma bla soutien ma do jupe ne ma va chotie wo mu le nya te pe mo no bio nya wa be wola o no bio nya wa be ma wu le gbe soso la ndam do amesia me kene edi lo ape egododo ya lo nonome ya kemidu anya mindu anyi be miaso podia mereko mindu anyi chambe miaso so mereko enu be yimidu ayi be miaso dramia no no nende mule nywedo wa ni miabre mimle blo be miawe nyewo voa gome sese ke ma uso na miacha miawo doswenti wa no po ebe awle keke mi gbon mi mu wenye do wa mi no mo popo ola teva le ko chon nye do ola ba bran ko do ni tu kono wa se akwe Yohanes pa bon etame ni pipi blaton vovo e bon be mi a jesi nya tepea le nya tepea na wo mi azu ablo review nya tepe kaye mi la nya ye be la wo mi azu ablo review do no bon be na mi a jesi nya tepea ne ba wo mi ablo review kan wa eze kotobe mi nya ablo review nya tepe de le mi do la nya alo mi a do jesi do ye la wo mi azu ablo review ke mi nponyo ewe be mi bale kluvi nyenyeme alo mi ni ablo review lo benale bibla ko kwanda ave bolo wana tanda ni bende mene kona ablo de vie ke mi brona antore ablo de ya mu brona nyo ame o be si ke be du ya me mi brona be ablo de mi ko de ya amu brona ba ablo de abe no be o be mi abe président tout bon be sa doit ma mi do ne ba ablo insi o brona be ablo de do nya e pacha na mbo mi me bibla ya mi le kokwe le bro mi nya tepe ya do mi ablo de ni ba o mi ablo de biare ni mi nya tepe ya ya bro mi de choro ma mi ablo bo bubu me weso yo edusi ajure edo ye begbe nya cham nya de begbe ya ye nyi begbe ye gbonbe vovo popo wa ye be nyi ko ke gba polo do wa ye ni ablori
tani ni be o va yi vedude to ablode ye gbo ye o xɔ dzidzɔ kpɔkpɔ le ye o so va le yɔ e be ablode a we mami ablo e de mami ablo o me yo blo ne ne wa cha be si dzedzia ye won ke nya ncha mba si hu ku le mia be gbegbe me ablode ye munya mami ablo a ye cha ele na ye loko voa mia debia ye ni ablode lo. Ok, amega hode mia kimi do go bere kare. Si nya ke msona wa mia kimi le bore. Wele to na mena de. Be ya vogan be nto beto e. Be le yo no kaka fi feme nto chan. Ne o blobe a bloquer esado. Ne a bloder enuke. Be a bloder wa ko blona yem se ne go men ke tia mo wele ma mia blolo le ke plego. Le possible be mi podede mi gere keke ni me yeni abloa ededa ego vivitia ededa wa egbe amulo polémique ego me enya ya ola gbona la fide ola gbona bible akoko won amotina tela me ti ben kecho la globe mi la nya te pela wa me ablo li ma be ma bio be mo bure pe le mi la te sodo ya ablo le ni ku do me le fi alo mi do le bible me ah ole nye ba ko c'est ça ne mi asan le fi mi te bon be vovo me vio mi anya nya te pe ne wo mi ne mi avo nya no mi arokosi mi ngba no amegbeto alo amede be tetera ni te mi fiade no be ma bio be nkento yo na be nya te pe a eso ma wo be nyame nyatefea eso ma wo be nyame nu ke yo la yo be nyatefea ameke me ye alakpamlo ameke ye ne jenko lo fonu na wa o kanda miaji o khoji sebe alakpamla mo mo nyatefe be tuna mu dana jo mbrona nu bule nu butefo mu ona kalabolio na mo le fonu na wa ele to nyatefe no o kande ji ba me ya nu tefe wala beni nyatefe to la beni ndana la po mfuru na mo bon ne bi pas bible akoko e mere nu ke o le yo le fi e be nyatefe nyatefe le tefe ya ye ni ma wo be nya mi do la nya ma wo be nya ne ba wo mi avo admo mi ado kosi ni ma ba no tete da ni te o e go me ne fio be mi vo se on de no mi ama wo be nya o no mi ama wo be nya o mu vo de go me na no mi ama wo be nya wa o mu vo wa e go me ni be ma wo nto e gbe le ye be nya be et donc Christo Yesu do dami gamekemi le tetera ni nous vont be tetera ni mea et donc Yesu do dami bena ameke khoji se le Yohanes tam topipi amewi adem bena ameke khoji se a maku ke bo ela no agbe ke gomeni be ne nya tepe le mewa agbe le mewo nya tepe le mewa agbe le mewo ne ma ube nya tepe ale mewa agbe le mewo ye pipi wake so ye je bon be ne nya tepe mu le mewo agbe mu le mewo alo ne vila mu le mewo agbe mu le mewo nya tepe ye ni Kristo amen de mi la second me yo de Yesu Kristo be nya tepe ya ke domia ko mi pasa ye ni Yesu Kristo de ka me beto la te nya tepe c'est ça bubu me weson nemi joyi Roma eta me ton pipi bla voton me te fe mama ube nya plan be mi apata mi wo nu vonto me mi buma ube nu ti kokwe nemi sefi abe gomenyo de be mi apata mi wo nu von to me mi buma ube nu ti Roma nene Roma ta ton pipi bla voton be mi apata mi wo nu von. Tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. C'est ça. Il n'y a pas de mi que gomele ni bena nuchi kokwede ele jira do dinamisa nuchi kokwede so ma wume le jira do dinamisa fifia mi ba bure ke be nuchi kokoya ye we bena mouvant que mi wo alors mouvant que
ma wu bunamia eye wo ebena mufon wa kele miantia mi buye benu ti kokko ke be jirado di be ni miato vevede be miato be ni choba mi jagore le di we benu ti kokko wan e ko da le miasi apasese alo egbebe ma gba so e na mi ne ma agba ko entivi tu kuide ya ne mi yi e mo se ba gba ne gbanto e ta ton amea te po ye bibla e je gomoso mi adila gbanto Adam pleva ma u do se no be one du abo mo ba ti ku kekeke va dele ya un babio a ti ku wa yo va du ye ma u do di ku to e damba la padada me ma u do di ku le mi am pe tonji ye be de ye be nu ti kokko ke be dirado dinamia ye be de da ke ni ba ma u le ye do kwesi amade pepe mu do na nu ne ma wo wa ye be blonle mo se ba gba me velia e tabla ve pipi ama ton bena ye wo mi be mi asubo ye de kape ma wo hwanu ye ni e be ma wo hwanu ye ni ye wo mi be mi asubo ye de kape ko mi gba so mi aba si so e wo nu bude be bubu ke ye so na mi ye wo mi be mi aso na ni mi aso ba no na mu no wo be le wo le kenu ya kanwa o dale ma wo be dodo me o zu to ma do la ye be zu to ma do e ye plo gbegble alo agodide so to amegbeto ji va ne mawu alo ya amegbeto ya agodide won to mado ji beto va mama wu kwa amegbeto do metala ne ocha o gbebe ma ho Yesu ji se ne atome na nyanya te fe wa ke won o ba koto le to mado me ye na ye mana bibla pipi de bon fifi pipi bibla pipi de bon le hebritamo pipi bla va dembe et nous vont qu'on y a tout va ouais ça sort que nous les nous vont qu'on y a tout va yo ouais ça sort que les peuples nous les ne lo derade nya wa do na fofo na le nous vont qu'on y a yo ouais ça sort que nous les amen ni fiare Yimnya be me na bi c'est ça c'est que nous vont qu'on on a on ça sort que nous les raison et bien wo le doji jona ma uniro ma hu be nya gbon be mi adesi nya tepe na wo mi abro review egbeya mi so agbeya mo be nu fo ke mi anto mi le wo si gba mo pe to ni la ni van ya dia mi so wo kokuti alo mi abe plo lawo mi abe nu no lawo mi abe pastor o tueji so wo kokuti koko dare mi aji wa be mi le mi abe church ho mo tova mi le subo satana mi le mi aba gbadome mi le mi abe church ho mo va satana mi le subo satana mi le subo le goya me be Yesu be yeva bena ya de hihiam muni be ya trompo mu hihiam Yohanes tam ton pipi we andren e be Yesu va bena ya de hihiam muni be ya trompo mu hihiam ka ke ba mi ento mi so bon tron ba gbandare mi adi be mi nous vont là voix nous vont créer ma ou be nya le bon le fille muni agbe ya mo nous vont que mi le wayo Roma to ta ton pipi bla vo voton e be mi apata mi wo nous vont yemi bu mo be nti kokwe ma ou be nya gba gbon le mo se ba gbon le ban to me bena pipi akombu vitu kwire e be so kaka mi amo ba do me ke jojo me nous vont le mianti didi me nous vont le mianti do me ni nous vont le mianti ye no ni vi o di egbe ye o tron go do me a ma ou ba me nous vevere pe me le note ko oni chonchon me vi do gomeni bena vodada mi adila gban to bo vodada ele mu e nous vont que bena alors que be e fon bu ma o solidare mi adia ye ni to ma to mi adila gban to adam ple vo divana mi do ngbon va isambe mo se ta ve et moi c'est velia tabla ve pipi amaton te vo ma o bombe e ye fu na fi do jiji me e to be to ma do ye de na mo ne be to vana jiji modi tutuba so ya meneli adi fiare e vigne biom nyare ni so ni ave ne va pour les filles dibe o cha ko nti na c'est ça o le blomene o jiwe gbe yo ku egbe a ma te po mo we ti ko elle avait jojo me le nouveau lenchi e vigne biom benare papa devient possible la ho Yesu se ke ne be ku ade ele ti fo be aroma yu
devia xɔ choc be o ne le nene de foe be devia kpɔ si o kpɔ se no agɔm o no kenti o wa ne ma no vie te pe ne ma bi o kesi o be le ke be yina do wezon odo biobio ntine devia nywere maude enu kenele homa me alo bibla me ne mi kpɔ Mose gbãtɔ ta ve pipia mandrea ma wo nya bon le te ko be mi akpata mi ni ba ma wo nu wo mi akpata mi ni ma wo vi o ende wo na ma wo vi ye ne ni bo ni mo nda do nya nti no ni ma wo vi a ya gbe ma vo ni to ye na ma wo nya bon be mi asolo ya la gbe ya me le me be na mi anto mi do mi nyanya alo ma okporo won re kene me ne ko neni be o jagole togo be juaji fifi togo be juplolo jagole fifi no lo so ikojo me a yo cho de prison ko va do so ikojo me da drop on wa do kojo ku a ko munya se la brido ko to wa ro la so loya la britawo ye na ma wo be nya gbon be mi wo nu fun la ni gba ya ji ye ma wo ye le bi ji do mi vo ye so yesu ro da mi abe nko be no ho e di si la gbe ya me a que on nous vend au fond pour le dans les intimes. Il y a que quand la ni le calvaire te dit et tout mia dit là ban to nous vend ma usot dari mia diro. When you Adam peut vendre nous vend ma usot dari mia di. C'est ça. Fifia Yesu be hu que korania et tout ira le ntio et tout ira le ntini. Fu no mema u dani kore dinye be muni e bevi et dani kore diobo ni e bevi. Mia pata que la be ya minimum ba sinu mu o si bereke et la tonaou. Maçon et tout na ho capita panadaka capita pour maçon pour te la pata ba sinu mo ni mo wa be vie ni o ba sinu mo mi apata minimum ba sinu mo le mo se ba ban to tave puis mandrem no ho Yesu disia Yohanes ba ban ta ba pipi we fa ele no mu sembe na woni eye ma wo be vi funu me a mo se Yohanes ta ban Yohanes ba ban to tave pipi ban Yohanes ba ban to tave pipi ban et yo Yesu Christo be lawyer et yo Yesu Christo pipi wa yo Yesu Christo be lawyer yeni lawyer que mi le ja so la gbe ya me la so dade tu e di hoseme mi so lawyer dade bo ne mi va quoi ye Roma ta me ni pipi ban pleuver e brombe bon don de pepe mbale na me ko Christo diso o mba ja do ko jona me ko Christo diso ela e vinye venya e viwa e nya ke be biowa de viwa java nyam le goya me be même ya be agbe ya me be nouvon eye ma wo le buna mi ye be yo mi be nouvon olo ta ne evi o die be ne be tongo do me ne ma wo nto wa me nu fefede ne aye ni wa ne ma wo nto wa me nu fefede ne de vi wa ma ile me la te wa me nu fefede ne wa me nu fefede na de vi wa eye wa vani mi so bible pipi daria si be de ke be le Genèse ni a 2 verset 7 Kudo Job 14 15 Job 4 verset 14 ne mi pipi wonre ne mi fote pipi wonre ne o divie be kuwa la yizo ma voye parce que jojo mo nouveau le ti jojo mo nouveau didi mo nouveau ye ni nouveau que ma wule yo na mi be e ma mi da le bo yenti le Corinto ba ban le velia et ta maton pipi amewe asile kesi j'ai une bonne mémoire ne we ni so ba we asile ke bible bena ne mi ho Kristo Yesu disia ke yebe huan lesina mi voa yemi zo amakoko moi c'est ba Corinto velia tamaton pipi amewe André c'est ça Corinto velia tamaton pipi amewe André ne mi ho Yesu Kristo disia funu me mizu amakoko funu me mizu amakoko mizu ma wo be vi tutu ban le moi c'est Yohanes ba ban le ban tamu wefe mizu ma wo be vi Yesu be ho tutu adam pe va go to mando be nu van le mianji ne mi jolo funa Corinto velia tamaton pipi amewe André e blanbena mizu amakoko ameyeye amakunti ko amakunti nu van bo fon bo de pembalo muna passage le Petro banta ban pipi amewe aden e blanbena to Yesu di ko se mizu amakoko la ni ban ya di di de pembalo mianji o ye nani be me bo okua directement tu t'en vas parce que mon renoi deda Yesu Christo ni loya ko sod la gbe ya me dareta e blita obe we ya yetoyo ni
fo bu de pem le nti o we be na on do de pem le o le ja adona wa me ke ho Kristo Yesu di so Roma dagban Roma ta me ni pipi ma pleuve ye ke ni be na e to mado ye ni nouveau que die e kuto ba hihia me to nya dila gban to ada pleuve a odia ma wo be nya gbonbe e ye di ma hosea nouveau beni mo se velia tablave pipi amaton ebe ye wo mi be nya subo ye mi gba wo image taye mi gba wo nubu de pepe mi so ibo bubu ke so na mi be ye wo mi be nya so na so dareji o na wa me do wo le ke be mi ya ma so ko gbele o neni bo be we a eni to mado que ne condamné que le condamnation so aboame fon bubu so aboame de boame ba so le funi adia o cha wo ke pepe ma ko Yesu di so cha ba le to mado wa me ye na ma wo be nya agbon be na le hebrita mo wo pipi bla va den be na nous vont ko nya tutu do ma wo be nya si o be na ma wo ma subo nous vont Yesu di ma ko se nous vont beni Yesu di o la ko se yo la pa bo ma fo yo la po de le mouvement be kokuti que temile ya yo la po de tout mi bo bebe ma ko Yesu di so o nya be mouvement be ni wala wa gbe no ga ke o senta mo be ye ma tro e bo nya mouvement kem do bebe ye ma tro le yo ma ta ye ma so ke o amema se nu gongola mama do si jejo ma be agbe ya mo be mouvement ye mbio na se be na na gbe ya mo be mouvement be nyere nkati ma wo be nya gbale bon na mi be jojo mo mouvement e le mianti o didi mo mouvement e le mianti o do me ni mouvement e le mianti o ne ma se bon be nyere ya e go me yibe munyi be munyaba be zuzu munyo comme soame muye ole bron le oh muye ole ni ole bron ahasi munyo o ahasi e fi munyo o fifi muye ole bron muye ole bron muye ole bron vome gombe le ni be ne mi ho Yesu di se o de mo na mi be mi wo yo lo fi ke nyale ya ba ba funa o la ba funa parce que non ba funa baba wanyo o baba pere ti nyene ma be alo ma bi awo e to no ke le ari e funa de na fune Kristo to c'est ça onya parce que ma wo be nya gbron le Roma tamadin pipi ban pleuve abenare Mima no mako nenime Romains 6 verset 1 à 2 ebe mima no mako nenime labe yima uba menu bevene subona mi ne mi le dime mi le nuno mi la femme mi le baba me mo ba menu bevene subona mi ye webe Roma wa ke tam weve pipi ban ba pouve ake e blombe na nyawo ya wo chami Romains 12 e drumbe ma funya ma Romains 12 verset 1 à 2 Romains 12 verset 1 à 2 Je vous exhorte donc frères par les compassions de Dieu à offrir vos corps comme un sacrifice vivant saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. C'est ça. Ma oube nyabena de yele wo yoyo na mi. Be ke mi tona Yesu wa, mi aso mi abenti no so vosa gbagbe ke nti ko. Na ma oube bubu. Alléluia. Vosa gbagbe honorable allo bubu me. Mo ka na be vosa. Vosa yeni neni be obo wa vosa fifia no le agbo. Enion boyo kokloyo obo vosanka onakio o wune aso savana bonbon allo esprit bonbon keye pour le ja savana allo vudu ko le ja sava o wunana donc akemi ho Yesu disia mi do la de mo be mi abenti na ne ku mi aso savana Kristo be mi ba do to hihiam azole hihiam be gbedio mi azole ma o be gbedi le ma o be fofon anu agbele ma o be fofon bible am va bena ya va agbe awo de dio ke bobu ya do agbe oro tamio ya ma obenya be mi ni podo nunwe ma obenya be ni podo nunwe ne hihiam mi ma ni podo nu barana hihiam ta mi gba po hihiam ne po mi ya ne watro bo mi o mi gba copy hihiam ye we be no ni hoseto nke hihiam to le wo chon be la we afoda ibinu kaka ko de binji do veni vo c'est nous que nous comment be ni kontiwa wo so nu ti la so fo sagbagbe o de vo zo amede de vo
ametsatia ne mawu mawu teƒe nɔ la le anyigba ya dzi ta bubu la nɔ ŋuti o ye wɔ be mawu be nya gbɔn bena míɔ mi nyi mawu teƒe nɔ la ta mi ɖo la ɖe mɔ be bubu ne nɔ mía dzi ne egodotɔ wa kpɔ míabe agbenyuie atia be yewoadze míabe mawu yome ta ne nyi be wòxɔ Yesu dzi se wògba nɔna agbe vlo enu vɔ ba gbe wòya ŋɖekpe mi nyi ŋɖekpe le gbɔ o amewo nyi gbe va xɔ Yesua eye kpo gbapɔtɔ nya anyigba ya dzi mawu be ame nuveve be nyako be gbɔna ma du ŋuti na le agbeme na o mawu gblɔ be ne wòxɔ ye dzi sia yiyi wa la nyi yayra gbɔgbɔ wa la nyi yayra woawo la nyi enu dola na amewo wòma nyi nu dola le amewo si o alléluia wò la nyi nu dola na amewo wòma nyi nu dola le amewo si o fifia wògbe be ye ma ɖo to egbe wa azɔ ɖe dzi o ya nɔ di me ebe ye be ame nuveve ma sugbɔ na o c'est-à-dire que ye ma yra ye be yayra nyɔ ma di ɖe ŋuti o parce que o tri to dzɔdzɔme nuvu dziwɔ gbava nyawo wɔ baku gbesi agbe be nuvu ega be nu keza le doa amegbetɔ dze na nuvu va mi le gblɔ na mi be mu nyi ye wanti ye ma wa le ƒom gbesi agbe be nuvu ye ŋuti ma wo le gblɔ be nuvu ko nya no wɔa o ma sɔ ke o be dzɔdzɔme nuvu ŋuti wo le gblɔ fifia de egbe ne mi Kristo tɔ ŋusẽ wo le gblɔ o ŋuti ba trɔ kɔ ŋuti ma ŋuti ne mi Kristo tɔ ŋxɔ Yesu nye ŋute le dati nu vɔn wɔn ke mi wɔna ahasi o adzedada yo efififi o nyade wɔwɔ yo amenyagbɔgblɔ yo nye ŋute le dati le ŋuti wɔ le nu ke gbɔ be so. C'est ça. Yakobo etagba ne mi he so pipi wenea mi la kpɔ le fu mia ŋutɔ be nu mia be nuti la me be nu dzodzro wo le kplɔ mi ɖe gbegble me sugbɔ ye wɔe be nenye be wòxɔ Yesu dzi sia ɖe wòɖo la ɖe mɔ bena ɖe yeaɖo to ye be wɔla be gbe wòtrɔ zu amebutɔ ela ame ale di be yeaɖo to la ŋgbana wòtrɔ zu amebutɔ ke wɔyi klo wo ve dzi ŋusẽ wo mate ŋu o eva ɖo teƒe ke ye eŋusẽ wo ŋgba te ŋu o ɖomahi wotsɔ apostolo Paulo gblɔe be ŋkɔ ye nu vɔ ke ye dze si ye ŋdzi na be yeawɔ wa ye koe va wɔnɔ ye wɔe be ne wònyi xɔsetɔa wòɖo la nyi gbedoɖa me ne wòmu dona gbedodo ɖe ɖena mi ɖa le nu vɔ gbɔ ku mawu be nyamenɔnɔ mawu nya hehe ye ɖena mi ɖa le nu vɔ gbɔ vɔ ne nyi be wòxɔ mawu dzi se ye wògbe be ye ku gbedodo ɖa ye wònyi futɔ ye ma do gbe ɖɔ ye ma hena mawu nya ne ya nɔ agbe le me wa agbe vlo ye ko la nɔ ye nutina wo la gbakpɔtɔ la nɔ ɖo nu nɔ vɔ mawu be nyagblɔ be mi gba ɖo to nutina eke ne ti te ɖe gbɔgbɔn be nudzɔdziwo ŋuti mi gba ɖo to ne ba kplɔ mi ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Ok, fofo Peter alo miatɔ Peter mi nɔna agbeti ya gɔme be miafia mɔ enye mi Kristotɔ ele kaka le pastor oxa Yesua odi Yesua yome voa nu vɔ ɖo nɔna gbemenɔ ke wo mu tele gati le ŋuti wo mu tele trɔ le yomo ŋdesi mo wo yina to dzo fana vi ne mawu be ye ŋgbɔ nu vɔ ko wɔ ne gbɔ ba zeka kpe ba gɛna dzeme la be nua de mu dzi be na de leke wo se gɔme ɖo ye leke nene ba mia la te wɔ la to le me mia ŋutɔ re mia be gbe sia gbe ba gbenɔnɔ ele kplɔ mi ɖe gbegble me ko wɔ tsatia na Yesua re Yesu Kristo subɔsubɔ re tsatia wɔwɔ ye Kristo subɔsubɔ nyatsia ŋutɔ ya tsatia wɔwɔ ye be mu wɔ tsatia be fifia ame mu dona hakusa mu le dɔn dzi nyɔ fifia ma do haku ame ya fia ke va be ma do haku ame ya be atse kpakpa alo ɖoɖo ko ne zɔn ne kplɔe ɖo le hadodo kui mea eye wòla afã fifi wo ŋgba fã ame gbɔ wòdzo le atɔ ɖo ame ya eye kpatse hã fifi donc wòɖo la nɔ ebe atse kpakpa te ye wòe be ezi dio be wòla do gbe ɖa abiɔ ye ŋutɔ be ame nuveve be ne kplɔna ye nenye be wòmu dona gbe ɖa wò xɔsetɔ wòmu dona gbe ɖa wa wòle nuvo na yaƒoƒo ɖe kpekpe be ba kɔkɔ vɔ ne wòdona gbe ɖa biɔbiɔ ye la nyi bena de ye xɔ ye be xɔ Yesu dzi se mawu aɖe alo Yesu aɖe edze si wa ne wòte biɔna ɖoko sena be de Yesu ke di ye xɔ sia edze si ye ma
e penada menti be olano agbeke dibe oneno ne ma ne do desi be yetoya alors Christ ne do desi be yetoya ne nous fondé le budiwa trop bubova dukome ne ayi klodi yena Matthieu ta me we André puis blave voreka Matthieu 17:21 Matthieu ta me we André puis blave voreka e bombenare e begledo e nous fondo fifododo wo matin de dane muni to mutichi don fu bedodora mo e we bena no ho Christ disewa awo top do ko nti ko brona eye ya wo bo wo top do ko nti am bubudu mu se na egon e we bo so wa do ko be na emu ya nu te pe ma olawo e plola nu te pe ma olawo plola ko le wo tono abo futua wo to la no ho mo la yo ma wa do gbera lu kata mo pipi wa seke ado gbera be nu ya ye yineji bada le mi abo ko meme ke nyam ho Yesu ji se tonu ma no ne no nu ya de ke yineji la gbenyeme va mu kafu ma wo ko mo we ko to ke mo ho Yesu ji se tonu ma no ne no mo be nya gbe ke mi ho Kristo ji se mi do po mo Kristo que comme il y a be fou me do la ni gba ya dia mi gba do ka do plipan gba kude o vone ni bo be ho Yesu ji se bo gba do ka do plipan ku mi abo ko me o matin de ma wu no no fou me be bonbon gba ko to le wo to le ji o gba ko to le buji o na ni be fe me ne ya ende le fun aye o do la jagbagba ayi kloji adeda no do gbe le ru achi mi to do nyamunyare keke ma blon ndekpento mu le dene do egbetutura pete nduneji ina ma ube nyanto cha promenade mine dobera Thessalonica banto Thessalonica velia eta we André pipi amato au Thessalonica velia ta ton pipi ama we André e promenade ya dobera majijo ne ma ube nyabe mine dobera majijo ndentie onya magbonya ya no apena Kristo ne o Yesu disere nde ona yo so ho Yesu kan gbamia yo mi aro ko bena Kristo yo me delawa minande c'est donna c'est une question de donna minande kan gba tutuma minna e dime toto repentance kan gbamia yo mi aro ko be minyi Yesu to minna dime toto mi tro dime be mi je Kristo yo me fifia ko tro dime bo je Kristo do la no apesibe Kristo ntonene 50 ke o lava port de dia o lava port de te ko troji me voir kan gba bani de popo be via o dala o lana hose mina hose de Yesu adi kan boni di de popo viwo voilà ni bena o zon mo akan voyez bobonde enwa ya be won to jiwa do la dida se na obe o le nyate pe o troji me nyate pe to Yohane stamine pipi bravo photo e do la di jiwo e memo do la di da se no ela o kwa de fofo amere la fille ele semia ko be gbe enye be di medidi be nu akemele ya trole me ele we ba fun e pe gedewe yo va ne we vide kwa bolo ne we vide kwa bolo njibe ni mawu minya mi apata mi do experience et mi do témoignage tiens ne o nyande sume ye o la ti gbon la ti so de amede le mea e mu mere be eye ko e mu ke ma pon na me afu ni benare ne do desi benare ye nto ye be dile to nyawo ne ma wo be de ye tro ye ko adise ne do desi dasile ye be dinti ne ma wo ye be luvonti ne ma wo ne yi klodi ne ba to ne ma wo benare ye wo cheche benare egbe ye ni eto ye ja ni eto da ne pede ye nti ne ba de nu ya dale ye ba gbeme le gbedodo me no do gbera ne mve mo wa yi klodi a tro chinu don keketon ne nkeketon mu de jo a yi klodi nkeke andre ne nkeke andre de jo a tro yi nkeke bla bo forke alo nkeke wene ne nkeke wene am de jo a nyam ntiti don nkeke bla ne a se femo wala gbenyama ko nkeke bla ne be ntiti don beto yi mu enu ko me mi to na le mi aba fo mo mi am desi mu titi don bedodora ye we be gbe ya ntam le bunu le dofo véridiquement amole mi aba fo mo mi adore wo ba nyam le bunu kusu na ku vi mi le dofo ba le poto amen ma u ba me nu veve be ni vodo la do desi be wo do ku do ko ntia fi ke be le won
Souvent vivre aller que Christ souvent va les non global mais ne wodo les bonbons mais amoureux so je vais funa dure no ya fi wo pe to do les bonbons mais il va dobera la ati ndon la secret pour moi yena church ko le bombe Yesu Christ be mi ba chi ndon alo Yesu wonu pata ba mi ba chi ndon mo wula mo tron la wo Matteo tamu wende pipi bravo for kare ebenare ni do la chi ndon la dobera ye pifode gbegble mako nyenye do ke bombe ni e bobon ko le temi de tout ba wa de Yesu anu son patateur elle atteint déjà automatiquement pour dire cela. Car que vous dites, il y a un mi tiaya. Alléluia. Nyate pe mi tiaya bena de nya suboya. No tiaya kwa ke dobera. Nenye be nyate pe ediwo wo de kaku ma wo be bonbonbo tro nyate pe be ya suboya be ma wa. No ne ma wa ko diwa kwa e de ne na e khona nu ke be nya khona la mesi. Na be gloire. To ne ma wo bena de. Fifi de ne wu ti la ya. Ne wu ti la ya de. Ne ba do bokon nti na na ye na wo chacha be yin gba ja do to gbegblon ke bana ye dia yin gba le ja ke e dona dina wo no wo ye wo na yin gba le ja wo nto awo chacha avec détermination kudo awo chacha ba kudo chacha pipa ku kankan ji bele enu ye ni kona me o mu ho nese ya to go gloria be ni kona me so na bu mena o ma bo abuan so ko ye mu nasa bo ma ko na me ba do sibela o mu ho nese no na nu ye ni kono be nu ye ni kono no ba so mo ti so ya yo le se ho o da ba bi bo no so abu so le me e ba nyara o la ba misia wo chacha le ti plipa wo chacha plipa be de egbe yin gba ni ye to ro ko to on avait avec 1000 son ya et le vivilo voilà où on décision personnelle que nous que ba pour gaton et do la pour la pour ola ko faut tu na ba so hun ko na ba la pour lo ma ko nke o yo mate o cheche be nu ya ni gba jawe on pa da si do ko ntina Kristo on peut be ne a o cheche ne bu bless on na wa o cheche ne ke o la te o cheche ne be o cheche na nu ya mi o cheche ne nu ya ike problema no ne ko chacha ne beblere bobo vola no ko de no la tutu ola we kaba ko chacha ne nyoya bobo vola no horobe ba we ola no le ola no don ba ye me be nyobe na de nya do tu ma obegbe parce que nous sommes vers le prophète ani ba ke jimi le nous sommes vers le prophète ma obe nous se kudo satana be nous sans alors esprit c'est pour mauvais esprit lo ye le prophète ya lo va de l'étana de va que le gomme que va voir que ni bena ani bandi ben c'est l'état dina be ani bandi toa ya ho que le point ma jine e je be que ani bandi to ya da fani ya ti ko to le flole ya que da fani pare e ta bena de ko la ni ba e to po ni ye na bele ni ye ma